nie allemaal weet het nie, maar daar is mense wat weet dat die Reymonds het 'n reputasie, wat trouwens heeltemal nie waar is nie, maar dat hulle altyd laat is. Wat het vroeger jare gesê, as Frits daar is, dan kan die kerk maar begin. Ja, baie hartlik welkom op hierdie Lofsangaand. Ek wil, dis nou my eie initiatief, ek moes ook bietjie die welkom heet aan almal. Ek wil ook een dankie sê wat miskien nie aan die einde van die aand gedoen gaan word nie, wil ek dit nou doen. Ek wil dankie sê aan die initiatiefnemers vir hierdie Lofsangaand. Daar's 'n paar afkondigings wat hulle gevra het om van my om te doen. En die eerste een is, ons is hier om die lof van die Here te besing en die eer kom niemand anders toe as aan hom nie. En daarom vra ons dat daar nie tussendeur hande geklap word nie. Die orkes sal die samesang begelei en omdat daar ook onbekende liedere gesing sal word, sal 'n lied soms eers heeltemal deur die orkes gespeel word, sodat u na die wysie kan luister. Dan aan die einde van die aand sal daar verversings in die voorportaal bedien word. En 'n deurkollekte sal aan die einde van die aand gehou word om die onkostes te dek en ons sendinggemeente Wesbank te help met die aankoop van musiekbegeleidingsinstrument. En die ondersteuning daar sal hartlik waardeer word. Ons sal dan nou begin met die saamsing van Psalm 103, waarna ek die aand met skriflesing en gebed sal open. Met goedheid en
Ek het vanaand 3 skrifgedeeltes. Moenie skrik nie, dit is net 'n paar verse van elkeen. En u sal soos ek hulle lees, sal u verstaan hoekom ek juist daardie spesifieke skrifgedeeltes uitgesoek het. Die eerste is Exodus 15, die lied van Moses en die Israeliete. Moses en die Israeliete het toe hierdie lied vir die Here gesing. Ek wil oor die Here sing, want hy is geweldig groot. Hy het perd en oorlogswa in die see gesmyt. My krag en my sterkte kom van die Here. Hy gee my die oorwinning. Hy is my God, hom wil ek loof. Dit is nou uit die Nuwe Lewende Vertaling. En dan in Kronieke 23, 2 verse, eers vers 28a. Die werk van die Lewiete was om die priesters, die afstammelinge van Aaron, by te staan wanneer hulle in die huis van die Here dien. En dan kom daar 'n hele lys van take wat hulle moes doen in vers 30. En elke môre en elke aand het hulle voor die Here gestaan om hom te loof en te prys. Dan gaan ons na die nuwe Efesiërs 5, en dit lees ek dan uit die direkte vertaling. Vers 18b begin ons. Wees vol van die Gees, terwyl julle onder mekaar praat met woorde van psalms, lofgesange en geestelike liedere. Sing van harte psalms vir die Here, terwyl julle God, die Vader, altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus dank. Kom, laat ons die Here aanroep en 'n seën vra oor hierdie aand. Ja, Here, so die Israeliete gesing toe u hulle 'n groot oorwinning gegee het. Toe u die Egiptenaars in die Rooi See laat verdwyn het met al hulle mag en geweld en wapens en strydwaans. Here, en ook by die tempel was daar elke oggend en elke aand is u geloof en geprys vir u versoeningswerk toe al. En Here, ons kom vandag om u te loof en te prys oor u verlossingswerk vandag. En ons kyk terug na Jesus Christus en die versoening wat hy gebring het met u. En Here, dan wil ons u loof, want u is geweldig, groot in mag, groot in wysheid, groot in liefde en ontferming vir die kinders. Here, ons mag dit ook vandag ervaar in die lewe van die gemeente hier, maar ook in ons eie lewens. En ons bid die Here wil ons lof en dank aanneem, wil dit seën en wil deur die Gees maak dat dit nie net 'n lied op ons lippe is nie, maar dat ons hele lewe begin sing van u grootheid en u ontferming. Here, hoor ons gebed ook weer uit genade en seën hierdie aand. Amen.
In Christ alone my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are still, when striving cease. My comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, scorned by the ones he came to save, till on that cross as Jesus died, the wrath of God was satisfied. For every sin on him was laid, here in the death of Christ I live. In the ground his body lay, light of the world by darkness slain, then bursting forth in glorious day, up from the grave he rose again. And as he stands in victory, since curse has lost his grip on me, for I am his and he is mine, bought with the precious blood of Christ. No guilt in life, no fear in death, this is the power of Christ in me. From life's first cry to final breath, Jesus commands my destiny. No power of hell, no scheme of man can ever pluck me from his hand, till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand. No power of hell, no scheme of man can ever pluck me from his hand, till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand. Here in the power of Christ I'll stand.
And the first one is called My Grace is Sufficient for Thee. And I'd like to read it, especially for the seniors, because I think this poem was written by somebody who was approaching the end of their life. When sin-stricken, burdened and weary, from bondage I longed to be free, there came to my heart the sweet message, my grace is sufficient for thee. Though tempted and sadly discouraged, my soul to this refuge will flee and rest in the blessed assurance, my grace is sufficient for thee. My bark may be tossed by the tempest that sweeps o'er the turbulent sea. A rainbow illumines the darkness, my grace is sufficient for thee. O Lord, I would press on with courage, though rugged the pathway may be, sustained and upheld by the promise, my grace is sufficient for thee. Soon, soon will the warfare be over. My Lord, face to face I shall see, and prove as I dwell in his presence, his grace was sufficient for me. The second one I'd like to read, especially for the youth, who often are idealistic, and that's very good that they're idealistic. But sometimes life doesn't always work out the way that we had hoped. And it was written by A.M. Overton in 1932, and it's called He Maketh No Mistake. My Father's way may twist and turn, my heart may throb and ache, but in my soul I'm glad to know He maketh no mistake. My cherished plans may go astray, my hopes may fade away, but still I'll trust my Lord to lead, for he doth know the way. Though night be dark, and it may seem that day will never break, I'll pin my faith, my all in him, he maketh no mistake. There's so much now I cannot see, my eyesight far too dim, but come what may, I'll simply trust and leave it all to him. For by and by the mist will lift, and plain it all he'll make. Through all the way, though dark to me, he made not one mistake. And the last one I'd like to read, especially for mothers in the congregation and mothers everywhere. And it's called The Legacy. And it was attributed to a lady called Alice Leedy Mason and written by Lois Beckwith. She could not give her children gold, so she gave them faith to have and hold. She could not give them royal birth, a name renowned throughout the earth, but she gave them seeds and garden spot and shade trees when the sun was hot. She could not give a silver spoon or servants waiting night and noon. She gave them love and a listening ear and told them God was always near. She could not give them ocean trips aboard majestic sailing ships, but she gave them books and quiet time, adventures found in prose and rhyme. She could not give them worldly things, but what she gave was fit for kings. For with her faith and books and sod, she made each child aware of God. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see.
'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear, the hour I first believed. Through many dangers, Through many dangers, toils, and snares, I have already come. This grace has taught me safe, grace will lead me, and grace will lead me. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. yes, When this flesh and heart shall fail, and mortal life shall cease, I shall possess within the veil a life of joy and peace. The earth shall soon dissolve like snow, the sun forbear to shine, but God, oh God, being here below, will be forever mine. amazing grace, Amazing grace, amazing grace.
weer deur U ontfermen. Dit bevestig dat ek my van 'n wêreldnag omgewe. Deur die ligglans verlaat my. Lead me, Lord, lead me in Thy righteousness. Make Thy way plain before my face. For it is Thou, Lord, only that makest me dwell in safety. Lead me, Lord, lead me in Thy righteousness. Make Thy way plain before my face. For it is Thou, Lord, only that makest me dwell in safety. Ek lees vir julle uit Psalm 47. Die titel is God vaar op met gejuig. Vir die musiekleier van die kinders van Korag, 'n psalm. Alle volke klap met die hande, juig tot eer van God met 'n stem van gejubel. Want die Here, die Allerhoogste, is gedig, 'n groot koning oor die hele aarde. Hy bring volke onder ons en nasies onder ons voete. Hy kies ons erfdeel vir ons uit, die trots van Jakob wat hy liefhet. God vaar op met gejuig, die Here met basuingeklank. Psalm sing tot eer van God, psalm sing. Psalm sing tot eer van ons koning, psalm sing. Want God is koning van die hele aarde, psalm sing met 'n onderwysing. God regeer oor die nasies. God sit op sy heilige troon. Die edeles van die volke het vergader, 'n volk van God van Abraham. 'n volk van die God van Abraham, want aan God behoort die skilde van die aarde. Hoog verhewe is hy. Tot sover.
Voor die heel ververleef is ook verheer. Sing om lof en prijs op verheven wijs. Want door al wat hierheen voor onbeweer, zal zijn scepter blink en sy glorie blink. Allerhoogste in eeuwig is God die Heer. God die Heer so goed het sy arm ontbloot. Heel wat ons ombring het hy saamgebring, dat al tot sy nek ons tot goed pas trek. Hy die sterke God kies vir ons ontdok. Jacob's spronkelike plan aan ons deel. Dit is aan sy knegt gunstig toegestel. God waarvoor die oog met gejuich omhoor. Die trompette blink, die bassyne klink. Met 'n groot geskaal styg bo berg en dal. God se glorie uitlaat nou die geluid. Van jou salme laat en jubel hoor. Om die voorziening van die aarde Heer. Sal zijn tot voor zeer zit en weinig Heer. Hy het opgevaar koning is hy daar. Van die heidendoms voor sy opgekom. Om sy volk te wees, Abrahams God te wees. Skuld en tiering van die o Heer, sing dan jy bring by hoog verhewe sy. King of kings, majesty, God of heaven, living in me, gentle Savior,
closest friend, strong deliverer, beginning and end. Oh, within me falls at your throne, your majesty, I cannot bow. I lay my all before you now. In royal robes I do not serve, I live to serve your majesty. Thank heaven, worship you, love eternal, faithful and true, who bought the nations, ransomed souls, brought the sinner near to your throne. All within me cries out in praise, your majesty, I cannot bow. I lay my all before you now. In royal robes I join myself, I live to serve your majesty.
of your love is shining, in the midst of the darkness shining. Jesus, light of the world, shine upon us, set us free by the truth you now bring us. Shine on me, shine on me, shine, Jesus, shine, fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze, set our hearts on fire. With grace and mercy, send forth your word, Lord, and let there be light. Lord, I come to your awesome presence, from the shadows into your radiance. By the blood I may enter your brightness. Search me, try me, consume all my darkness. Shine on me, shine on me, shine, Jesus, shine, fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze, set our hearts on fire. Flow, river, flow, flood the nations with grace and mercy. Send forth your word, Lord, and let there be light. As we gaze on your kingly brightness, so our faces display your likeness, ever changing from glory to glory. Miracle here, may our lives tell your story. Shine on me, shine on me, shine, Jesus, shine, fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze, set our hearts on fire. Flow, river, flow, flood the nations with grace and mercy. Send forth your word, Lord, and let there be light. Ek lees vir julle vanuit die woord van God, Matteus 6 vanaf vers 25 tot 34. Daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor jou lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor jou liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie? Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie bymekaar in skure nie, en tog voed julle hemelse Vader hulle.
Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Wie tog onder julle kan, deur om te kwel, 1 el by sy lengte voeg? En wat kwel julle jul oor jul klere? Let op die lelies van die veld, hoe hulle groei. Hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag daar is en môre in 'n oond gegooi word, so beklee, hoeveel te meer vir julle, klein gelowiges? Daarom moet julle jul nie kwel en sê, wat sal ons eet? Of wat sal ons drink? Of wat sal ons aantrek nie? Want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kwel julle dus nie oor môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad.
Loof die Heere God en prys sy heilige naam. Loof die Heere God, hy red my van die dood. Bless the Lord, my soul, and bless His holy name. Bless the Lord, my soul, He rescues me from death.
Okay, ek wil vir julle of vir ons die bedankings doen en ek wil begin deur eerstens vir die Here dankie te sê dat hy ons almal hier bymekaar gebring het en dat ons dat die hoofrede van hierdie aand was ook om hom te loof en te prys. En ja, dit is die eerste bedanking en dan verder wil ons vir die koster bedank vir die gebruik van die kerk tydens die musiekoefeninge en ook vanaand. Dan wil ons ook elke persoon bedank wat vir ons die Bybelgedeeltes gelees het en ook die gedig van die Gwen baie dankie. Dan wil ek vir elke musikant baie dankie sê, julle, dit was regtig baie mooi geweest. En dan wil ek met uitsondering vir Karike en Rudolf baie dankie sê. Hulle het die liedere vir al die musikante verwerk en Karike het al die musiekonde gereël en dit was regtig, dit het alles vlot verloop. En daarom wil ek ook om vir hulle te bedank, ietsie kleins oorhandig. Carla, sal jy gou vorentoe kom? En Karike en Rudolf, kan jy gou vorentoe staan?
Dit is maar net ietsie kleins om vir julle te wys hoe dankbaar ons is vir al julle moeite wat julle gedoen het. Baie, baie dankie. Ek dink ons kan vir hulle 'n hande klap gee. Dan laastens wil ons vir julle almal dankie sê, want as nie vir julle was nie, dan sou ons nie hierdie aand kon gehad het nie. So baie dankie dat julle die aand bygewoon het. Dan wil ek julle net herinner aan die deurkollekte. Daar sal by elke deur 'n kollekte sakkie wees waarin julle 'n donasie kan gooi en ons sal dit baie waardeer as julle dit goed ondersteun. En dan laastens wil ons nou net afsluit met Onse Vader en ons sal dit a cappella sing, so sonder begeleiding van die orkes. Dankie.